Shalom lekulam. I het jing ma bang uva, halakha hi thil poimo tah ahi in. Rav Yitzhak Yosef, tule tua dinga Rishon LeZion, Israel a dinga Chief Rabbi. Amani asei jing kei hi nama in, adia dia natong ho kitam in. Natong ho dinga poimo pen tah hi halakha het ding hin tin Parasha, Gemara, Talmud, poimo na chu ahinla. Hiche sanga chu, ipi ti ka chalo ding ham, ipi chu kibol le, ipi chu iti chalo ding ham, Judaism khat hina dol a, ipi ka bol ding dol ham, ti pa het ding hiche halakha dan le mol ho chu poimo pen hung hi ji hin tin. Hiche toh lhon a chu i hin het ding uva. A course series dan diuva, Kitzur Shulchan Aruch a kona i hin bol diu hin tin. Laiya kisun a lekhabu hoi lheh jeng in. Ahin, Shulchan Aruch original pa mong mong a kona, achom lam pen a ladoh hin tin hoi lheh in. Commentary neo khat toh ajaosah in Ben Ish Chai chule Rabbi tampi tah a kona lakhom hin tin hoi lheh jeng in, ngai kona vet ding diu hin tin. Chapter 1 pan jeng ngal leu hen. Amasapen tah chapter 1 a, Shulchan Aruch chapter 1 a kona ladoh hin tin aman chang. Ipi asei em tia le, mi khat chun jingkah tho teng tah le, taona amanna dinga hoitah a kisuhatna, aban le hatah a kisuhatna, aban le jingkah tho dinga hatah a kisuhat ngai ati chu ibola ham tia le, taona amanna dinga. Hichu ahi talou jongle, akitho jou talou jongle, alhom pen a, Rema in aseina chu. Alhom pen a, mipi in taona aman chai kah masanga vang chu, aman akiman doh te, akiman doh got ngai in ahi ti chu. Ahithei a le chun khovah masanga chu thodoh ding agot ngai chu. Ahinla, hichu ajo talou ahile, ipi abol them tia le, mipi in khat houbung in, ahilou le houin a taona kimang chu, hiche pa chu, hiche akichai masang beh a chu, man chai, aman got ngai ahi ti chu aman. Abana asei bena hi, Hashem in vannoi leiset a aum jing in, aum jing e ti pa hi, aphat achang seh a het ding kiti hi, hoitah a het jing jeng ding kiti pa hi Torah a dinga, china lhompi bulpi lentah loi khat ahi ti chu. Chujongle, mi umchan khanchan hetah tah, tzadik tah tah ho jeng in, ho adeh deh a amaho dinga jong, hiche hi thil poimo tah hung e ti chu. Hashem, achana lona lam jouse, ana lam jouse a, Hashem kin bol jing nom ho dinga jong, hiche hi thil poimo tah hung e ti hin tin. Aban cha suh leu hen. Mi khat chun achangseh a um tai ti tau te. Achangseh a um ahi a le, ama chalo dan toh leng lentah khat masanga adin toh achalo dan kikhel ding ahi ati chu. Chuti ahile, hiche pa mama chun, leng ho leng masanga ding jing kahi, Hashem mitmu a ding jing kahi e tia, ahet jing kei ahi a le chan geiya ginna pe ding ahi tam ti chu. Kabol khel jouse, kabol jouse, kabol phat jouse, abon keiya Pathen in amusoh kei e ti pa chu, ahet jing kei ngai ahi ti chu. Jeremiah bung 23 chang 24 asei ma banga chu. Pathen in koi hijongle Pathen masanga kona kiseldoh jou ding um am tia asei chu. Hichea kona chu ladoh thei uva. Ipi seina ham tia, ikamchang jouseu abon keiya, i umchan khanchan dol jouseu abon a, Hashem in amusoh kei ahi ti pa chu. Lai kona chu hung kijildoh thei e ti chu. Hiche ho chu ahin het teng tah le, kineosahna le, Pathen ginna le, Pathen jana a dim jeng ding ahitai ti chu. Aphat jouse a. Hiche teng tah le chun, achai chaina le, ipi hung ti ding ham. Koi tapou in ama chu, a Pathen kin bolna a, aga suh flop kut ti ding ham, ahilou le totna aga nei tah chu. Tekah banga iga potdoh teng tah leu, khat ni ni in eivet tol keng kong jiu chu kipai khu uva ahile. Hiche ho bang chu, imacha khohsah talou ding. Imacha khohsah talou ding ahi ti chu. Achu mi khat chu lupna a, kijam lha dinga aga che jongle, Pathen aum e, Pathen eimu jing e ti pa chu ahet jing ding. Chuche ma banga chu, ahung thodoh teng tah le jong, Pathen, ti sei tham thanom tah a, Pathen kin bolna dinga hung thodoh jing ngai e ti chu. Abana halakha ni channa aseina ahi. Mi Hashem gin mi jouse chun temple kisuhset jeh a amau pi ding, ama hiche chung chu dol a alunghempi ding, alunghempi teitei ngai ahi ti chu. Hiche toh kisaimatna abana asei pen ahi. Taona in sei teng tah leu, tampi tah hap pe pe ding, tampi tah hap pe a. Imacha kavana jaolou hi lai hap pe a, hi a le. Aphatchomna umlou chu. Hiche khel a chu, thil lhomcha khat sei ding, ahinla. Kavana nei tah sei ding pa chu poimo jo ahi ti chu. Kavana ipi ti pi tham tia le, isei jing ma bang uva chu. Imasang uva Pathen ading jing in, ading jing in, kathusei jouse Hashem koma lhung e ti pa chu het ngai u chu. Rabbi Chaim Volozhin in aseina chu. Ithuchang jouseu hi, Rav Daniel Goldstein a kona kajahdoh hin tin. Ithuchang jouse hi, tua Torah, Siddur sim peh, Siddur imanchah uva itao peh teng tahleh, kamchang jouse kho aboncha khat cheh a kho missile kikap tobang chu. Lunggel uva igel ding pau hi, hiche laiya kamchang ho hi kahet, ihetthem diu pau chu poimo lou pi chu. Ahinla apoimo pa chu ipi ham tia le, iseidoh jouse u, ikamchang uva kona hung potdoh jouse u hi aboncha Pathen komin alhung soh kei tia hi lunggel a hi ihin geltoh set teng tahleh, hichu kavana dihtah chu. Hichu hin het diu hi hung poimo hintin. Abana sei kitna hi, mi khat chun avon ho hi akile langa akivon lou ding ahi ti hi chu. Avon akile langa kivon lou ding, kengkoh se le jet lang se lut masat ding, abana veilang se lut ding, veilang asut teng tahleh veilang sut masat ding, abana jet lang sutdoh ding. Kichapo sah tah a, meter 4, slicha, tom 4 khel avadoh ding phal ahipoi. Chupa banga chu, kipa khuh lou te a jong, pasal dinga kal 4 khel ason ding phal ahipoi ti chu. Hichun, ipi avetsah na ham tia le, slicha. Hiche teng lah tahleh ipi asei ham kiti a le. Hiche hin Pathen dinga kipehdohna, Pathen dinga thanopna avetsah hintin. Chujongle, ipi asei be kit ham tia le, mi khat chun jingkah nilhah a khatvei, jingkah a khatvei, nilhah a khatvei, hoitah a toilet apam pot jing ngai ahi ti hi chu. Halakha thum channa aseina ahi, mi khat chu atho tho teng tahleh akhut sop ding, chule alang alanga thum vei vei sop cheh ding ahi ti hi chu. Ijeh inem, alang alanga sop cheh ijeh inem tia le, hiche chunga chu lhagao boh cheng ji ahi ti hi chu. Khut asop masang sese a, amit anahkui tohkhah lou ding, kam tohkhah lou ding, amit atohkhah lou ding, abilkol tohkhah lou ding ahi. Hiche tui chu tol chunga jong akhut chu tol chunga sop lhah lou ding, ahinla kong khat sunga sop lut ding, hiche kong chu hoilai a sun lhah ding ham tia le, koiman aga chot le louna ding mun khat a aga sun lhah ngai in ahi ti hi chu. Mi khat chun khon aga la, khon la teng tahleh, khut sop dinga khon la teng tahleh, ajet langa la masat ding, aban le avei langa peh ding, hiti chu avei langa ahin pu ding, peh ding ahi ti hi chu. Ta chu khut chu ahin sop ding hintin alang langa hung kipe to le a. Abana sei kitna hi, midang khat nakhut chun sop peh ding bang ahi a le, nakhut nasop peh ding pa chun akhut asop ngai, aman akisop masat ngai chun. Chuma banga chu tekah banga numei ho jong mikveh alut ding kon teng tahleh, akicha loi um ji chu. Hiche dinga chu ipi ham tia le, alut ding kon teng tahleh, akhut asop, slicha, alut ding kon teng tahleh, mi khat chun neitu akichat jeh a chu alut masat til til ham kihepoi. Ahinla akichat jeh a chu alut ngam lou ahi a le, ipi abol ding ham tia le, ama chun akhut, alut ding kon teng tahleh mi khat khut chu atuh nom ding ta chu. Hia chu atuh peh ding nu jong chun, mikveh alut masat ngai chu. Chule hatah a tight behseh a tuh lou ding kiti halakha ho um intin, chu tun sei ta ti phot leu hen. Abana sei kitna hi, tui chunga mi khat chun tui, akhut chu alang alanga khon umlou jeh ham, phem khat jeh a alang alanga sop thei talou pi chu. Achuti a le ipi abol ding ham tia le, kong khat a alah ding, hiche kong sunga chu tui asun ding, akhut teni chu adelut tho ding ahi ti chu. Ahinla hiche pa vang chu het diu khat chu, hiti kibol khat vang chu, Shema nasei thei tia chu, taona naman thei ti chu, Amida naman thei, tua lekhabu ho a, taona naman teng tahleh, alou a le, English pao a sei le, praying kiti tin, alou a le, davening ati teng tahleh hin. Ataona mong mong khu seina hilouvin, Amida seina hung hi ji chu, hi het thei uva poimo intin. Amida iman u ahilou a le, Shema iman teng tahleh hin, ipi ti ham tia le, hiti khut kidelut mai mai sop pa chun, Shema toh taona man chu, alou a le Amida man chu aphalna ape thei in ahi ti chu. Ahinla, het diu khat chu. Hiche a kona chu alhagao boh vang chu potdoh deh lou chu. Khon ham khat chu namu teng tahleh avel a khon a chu nasop kit teitei ngai chu. Mi khat chu jan kho kei a, khah kho a ta chu. Achuti ahile ama chun khut asop ding ham, asop lou ding ham ti pa hi thudoh a hung potdoh thei ta chu. Hiche tobang dinmun ho a hi het diuva poimo khat chu ipi ham tia le, khut chu avel a, khut vang chu sop ding ahin, ahinla hiche tobang thu ho hi hetchet theilou hi phat na chu Sephardi te chondan dungjui a, bracha nasei ding ham, nasei lou ding ham tia hetchet lou teng tahleh seida apha joi ti hi chu. Hiche ma banga chu khut sop ding pa chu bracha sei ding ham, sei lou ding ham tia akihetchen pon, hia chun bracha chu isei ji talou diu ahi ti hi chu. Abana halakha nga chun na ve leu hen. Mi khat chun hiche ho sese a dinga hi akhut asop jing kei ngai u ahi ti hi chu. Ipi ipi ham ve leu hen. Amasapen tah a hi jingkah tho tho a, jingkah tho tho a khut sop ding, anina a toilet, alou a le pampotna, alou a le bathroom ho galutna a, athumna a chu tin tan jou teng tah le, alen a chu akhut amanchah a kengkoh asut lha ahi a, ahilou le akhut a kengkoh atoh kha ahi a le, aban le angana a chu mi khat chun akeng gatoh kha ahile, ahilou le agupna chu, chule agupna chu asam asop jou teng tah le, choi jouse asam, choi jouse khut sop kit teitei ngai hin tin. Chule khenkhat dungjuia chu ipi hung kit tam tia le, cemetery nalut teng tah le nasop ngai ahi tiuvin tin, aban le athi nagatoh kha a jong le, chule khat, navon a kona hit nalah doh ahi jong le, ahit chu nakhut in gatong kha ngeingei jeng hih jong le chun, nakhut chu nasop ngai hin tin. Chule hit chu nagatoh kha ahi tah jong le nasop ding. Itahsa dinga akisel lai mun ho nagatoh kha a jong le nakhut nasop ding ahi ti hi chu. Hiche jouse khut nasop louva ahi a le Torah jil mi nahi le na Torah naheimil ding. Torah jil mi nahi lou le nalunggel mang ding ahi ti hi chu. Mi khat chun masanga chu a-anga kona, ahilou le abana kona thisan ana pot jiu chu. Kei jong kahet them lou pi chin pi sem ahinla. Hiche tobang khat chu ana um hile kilom hin tin. Hiche tobang ho ahi, hiche tobang ho dinmun a khut sop lou ho chun, ipi ti tam tia le, ni sagi sung sese kichat tijatna a um den diu ahi ti hi chu. Abana seikitna hi mi khat chun sam atan ahi a, sam tan jou jou teng tah le khut sop ngai chu. Ahinla, asop tapoi. Asop lou ahi a le ni thum sung kicha den ding hi chu ama hi. Ipi akichat pi ham het lou ding na. Atin atan a khut sop lou ahi a le, ni khat sung sese dinga kicha ding, ipi akichat ham het lou ding ahi ti hi chu. Aban vele hon halakha gup chun nan. Mi khat in atao pet teng tah le, chule an neh pet teng tah le, amal ho akhoi le lou nam ti pa chu akichih thei ngai e ti hi chu. Ajeh chu hiche mun ho a hi atamjo a hi i-ul sa ho pot nom chu. Chu i-ul sa ho hung pot nom jeh a khut sop teitei hung ngai ji chu. Ahinla het lou in khat chun, chuti khan chu jo le sei diu hin tin. Hiche ma bang sana chu, taona man pet teng tah le, bu neh pet teng tah le, sam ho khut, luchang ho khut, ahilou le, hiche ho, ahilou le, tahsa chunga. Tahsa chunga dang dang ho agatoh kha kha ahi a le, aki khat khu jing mun ho agatoh kha kha ahi a le khut sop ding hin tin ahinla. Ihet diu khat chu. Aki khu jing lou ho, tekah banga ikhut iban, ikhut pah ho, ahilou le, ibeng ho, igatoh kha le vang chu akhohna umpoi ti hi chu. Asagi channa seina hi, amita nabol pet ham, ahilou le, ipi ham khat petna chu, amita taote, amita nabol petna chu nang hin natahsa chunga akisel ding lai mun ho nagatoh kha ahi a, ahilou le, naluchang nagakhut kha ahi a le het lou jeh a. Hiche chu bang ham khat a nakhut chu nathih thei chu, bang ham a, ahilou le, song ham khat a, ahilou le, song hin tin, ahilou le, leivut chunga nakhut naga thih thei chu. Hiche ma bang chana chu, hiche ho la, enjoy sei lai mun ho chu toh kha thei lou lai mun ho sese chu, chule nabilkol a anen ho, ahilou le nakoi ho, hi natao pet, chule Torah nasim pet teng tah le, natoh, natham nom a, natoh kha nom a ahi a le, ipi nabol ham tia le, pon khat nala ding, naluchang nakhut nom le kipa nakhut ding, ahilou le, hiti chu pon khat nala, nahengki ham khat a chu ta nakhut ding ahi ati hi chu. Tuna ban ve leu hen. Mi khat chun jingkah a khut asop ding ta chun. Khut asop pet teng tah le hin hiche halakha hi tulai khang a kichepi talou pi chun. Ahinla athu dol chun ga sei leu hen. Ipi ti ham tia le, jingkah thotho a khut asop teng tah le khun sun nilhum kei a dinga pha, alhingsetna dinga akoi thei chu alunggel a. Ahinla, hiche chu anen agatoh kha lou a le bou na. Ahoi pen vang chu hung hitalou chu. Ahoi pen vang chu ipi ham tia le, aphat changseh a nakhut nasop na ding dinmun jouse a nasop ding pa chu hung hin tin. Hiche tabang enjoy sei pa chu jingkah thotho a, abon a nilhum kei a dinga pha gel ding kiti pa chu. Ipi dinmun a hung hi ding ham tia le, hiche chu jingkah natho tho teng tah le bou nagel lhah thei hin tin. Bu naneh pet masanga khut nasop pa khu nakigel thei lou. Hiche sun lhum kei a ding ahitai tia hi kigel lhah pa chu. Jingkah thotho a pa bou khu thei hin tin, bu neh kona pa bang hithei poi ti chu. Ahinla, het ma bang uva chu. Khat in. Rabbi te hon aseina uva chu, ipi asei ham tia le. Hiche hi tu khang a vang chu kichepi talou chu. Tu khang a kichepi chu ipi ham tia chu, akichepi thei lou jeh chu. Ikhut chu anen netsah mong mong lou ding kiti pa hi, hithei talou chu tu khang a hi. Upai um talou chu. Acha cho chuna chu, ikhut chu phat sea anet seh le sop teitei ngai ahi ti pa chu hung hin tin. Ibola sop ngai ham, ibola hiche khut sop pen tah chu ibola hibanga poimo ham ti pa chu jo le hin vet diu hin tin. Aban ve leu hen. Manchal pai pai leu hen. Mi khat chun jingkah tho a tui amu talou pi chu. Ale ipi abol hitam, songham khat, phem khat chu achunga atheh ding tai ti tau chu. Ale chu songham khat, phem khat chunga, pon ham khat chunga chu atheh a ahi a le. Hiche chun, taona namansah thei, Shema naseisah thei, ahinla imacha naneh thei nailou chu. Ijeh inem tia le, akhut chunga chu, Ruach Ra'a kiti pa chun, lhagao boh pa chu aum nalai ahi e ti hi chun. Tun Al HaShulchan commentary ho chu ave kit leu hen. Mi khat chun, ipi abol dem tia le, akhut, aban hilou, pung kibona ji khu, ihet tei diu ahi, English a tia le wrist kiti ahi, eipao a chu sei dan hepon. Ahin hiche ikhut phang chung ti le ta chu, ichao kibona mun hi, jalai a kona hi, abon chu anoi gei a bon a tui a sun teitei jing ahin tin, ahinla Yom Kippur chu le Tisha B'Av ni a vang, nakhut gu a kona bou hi, nakhut gu kiti le, bu ineh teng tah leu, ikhut pah ti le ta chu, ikhut pah lai a, alai a, agu ho hi, hiche noi lang se bou hi, khut kisop ding hi chu, Yom Kippur ni le Tisha B'Av ni teng le hin, silai kah kah bou chu kisop hin tin, hiche Ben Ish Chai a kona kimu hin tin. Hiche hi, tui lhom cha khat namu, nanei a hijongle, abon a nakhut chu, nakhut pah lhung kei a, abon kei a, nakhut phang jouse nasop theilou ding dinmun a ahi a le vang chu, ipi nabol them tia le, tua sei ma bang uva chu, nakhut gu ti le ta chu, chea kona noi lang sese bou chun, ja sei bang uva chun, asop ding ta chu. Ta chu nasop ding, aban le bracha nasei ding. Ahin, ihet diu khat chu, hiche tui lhom jeh a ta nasop pen pa a vang chu, tui tamna mun napha teng tah le, alou, tui natam mu teng tah le, avel a nasop kit ding, ahinla bracha vang nasei ngai tapoi ti chu. Kaf HaChaim a kona hin tin. Api la ban ve kit leu hen. Mi khat chun hoitah a hiding dol tah a khut asop jou teng tah le, lhagao boh chu hoitah a thengsel a pot mang ji ahitai. Hia chu, hiche jou jou teng tah le, bracha sei pai ding ahi ti chu. Khut nasop, khut natheh masang na. Hiche chun jingkah tho, chung thudol a hin tin. Hiche Arizal in asei a kona ichepi u hin tin, Ben Ish Chai a kona jong hin tin. Aban chu cha lha kit leu hen. Mitzvah chu ipi ham tia le, chapang ho neocha ho jeng in jong akhut asop ding chu mitzvah ahi e ti chu. Hia chu ibola ham tia le, chapang neocha ho aneo lai a pat a hoitah a khut ahin sop pan uva le, alet jou teng tah le, thengthouna le Hashem toh kinaina a hung khanglen diu ahi e ti chu. Mi khat chun, jingkah seh le amai phet jing a, akam alhou angai e ti chu, achil ho alhou lhah angai e ti chu. Hiche hin, thengthouna seh seh hilouvin, tahsa damtheina kiu jong hilouvin, Pathen jana a, eisem pau in, itahsa u hi, eipeh jeh uva ama jana a kisutheng ji chu. Hichu mitzvah hung hin tin. Aban cha kit leu hen. Hiche mama in chu asei ho jouse, khutsop dan ho jouse chu bu neh masang teng tah le bol jong bol ding hung hin tin chu, jou teng tah le, aban chapter dang ho a lhingsetna in sei diu hin tin. Ahinla, mi khat chun bu aneh masanga khutsopna dinga khon nei talou pi chu. Achuti ahile, tap a kona direct a lha a khut chu asop den thei chu. Chule, khutsopna ding khon anei kit teng tah le, hiche khon a chu avel a asop kit ding chu hung hin tin. Agup channa aseina ahi, mi khat chun jan a imut teng tah le hung thoudoh ta chu. Tui adon nom ta chu, ahilou le pam pot nom ta chu. Chuti a le ipi abol ding tai. Aga nung imut kit nom ahi a le, akhut asop ding, ahinla bracha asei lou ding. Tui adon ding ahi a le, shehakol asei ding. Tui chu aha don a, kam bem bem a thol hi a le, shehakol, slicha, borei nefashot hoitah a asei ding. Aban le, hoitah a, pam potna ahi a le, pam pot jing a, asei le charong chu asei tei jing ahi chun. Mi khat chun, akhut chunga akoh anei ta, akhut chu bandage ham khat abeh lou le, phem khat akisuhkhah jeh a atom ta chun. Atom ahi a le, chutobang mi chun, akhut iti asop ding ham tia le, atom lou lang side pa bou chu asop ding, bracha hoitah a asei ding, dol a asei ding ahi ti chu. Mi khat chun, slicha, mun khenkhat loi um ji ve ta, ipi ham tia le khut hi, thil tui jouse chu alah khom kit uva, sutheng set kit uvin tin don ding a ta chu api sona diu um ji chu. Khut sopna tui ho jong chu hiti chu akibol ahi a le khenkhat loi in, iti lhagao boh kisop lhahna tui chu ta hi abol uva ahile hiche tui chu iti kiton thei kit dem tia asei mai thei chu ahinla. Hiche tui chu, tua Israel gam khangtou ho a bol ve ta. Hiche tui chu alah khom kit uva. asuhtheng kit jiu chu. Ahinla, hiche chu don ding mama tah chu ahop son kit jiu hin tin. Hiche chu don ding phal hi mama e ti chu. Akhohna umpoi ti chu. Responsa Sahara Ezra volume 1 chapter 1 a kona kiladoh hin tin. Aban cha leu hen. Insunga tekah banga umpi numei, eitia eimite hon kinei nom chu, umpi numei ho, Gentile ho, ahilou le midang eikithopi ding uva insunga ikoi tau chu. Hiche ho chun, amaho chun, Gentile ho ahiuva le, akhut asop ding uva sei teitei ngailou chu, ajeh chu, lhagao boh kiti hi Jews te chunga bou chu thei chu. Ajeh chu, lhagao, Jews te hi thengthouna kinei chu. Thengthouna inei thei jeh uva, bohna jong inei thei uva. Ahinla Gentile ho vang chu thengthouna anei talou jeh uva, amahon vang lhagao boh anei ta, amaho chunga lhagao boh lhung thei lou jeh a chu. Amaho in atoh kha u bu le me an ho khut sop lou tia atoh kha jong le, akhohna umpoi ti chu. Chan chu hung in tin chapter 1. Chapter 2 toh hin chai doh ngal ngal leu hin, ijeh inem tia le khut sopna chung chu hin tin. Mi khat chun, jingkah a, atho a, sikha jingkah kiu hilou. Khut sop kiti mong mong hi hoitah a, mi khat chun hoitah a akichih thei ngai e ti chu. Ajeh chu mi khat chu khut sopna lampang a hi neglect abol a hi a le, tanlhah a um thei, chas v'shalom, chule hung genthei thei, chule hiche leiset a kona hi hung kikaimang thei hitai ti chu. Ajeh chu, hiche chu Shulchan Aruch a kona hung hin tin. Mi khat chun nelgam a um ta chu, ahilou le thil, thina thei, thi le hin kikah dinmun a um ta chu. Chulai, hiche ho lah a chu khut sopna ding mun, khut sop ding tui um talou pi chu, hijeh chun amaho chu khut sop, asop ngai pouvin ahi ti chu. Ahinla bu aneh ding teng tah le vang, ipi abol them tia le, akhut chu hoitah a pon nom khat a achun ding, aban le aneh nom nom chu aneh thei ahi ti chu. Khut sopna dinga alhom pen a revit khat beh, khut khat lang chunga hi revit khat khat beh chu teitei ngai hin tin. Revit khat chu 86 grams hin tin. Hijat chu alhun teitei ngai hin tin. Ahinla hoitah a, tai sei chu. Ahinla hoitah a, tampi tah tah a kihong phal ta ti ta chu hoitah a khut sop ho vang chun vangbohna amu diu chu. Ijeh inem tia le Rav Chisda in Shulchan khet khel lou a le, Shulchan Aruch a kimu hin tin, Rav Chisda in ti asei em tia le, khut sop, khut tui tamtah tah in kasop in, hijeh a chun vangbohna jong tamtah tah kamu e ti chu. Alhangpi dol a ipi ham tia le, ahi dol tah a chu. Alom tah vang chu mitzvah ho hi veleu hen tekah banga hi, numei ho dinga candle hal mitzvah taute. Hiche mitzvah hi len ahi chu, thupi ahi chu, hijeh a chu, ipi ding ham, hijeh a chu, alet thupi chu gakoi doh phat leu hen. Mitzvah ho hi alhangpi a veleu hen. A mitzvah kibol masanga bracha isei diu chu alhangpi a hi numei hon jong na. Sephardi numei hon jong candle adet masang uva bracha asei u chu. Chuma bang chun a chu thil dang dang ho jong hi veleu hen mitzvah ho hi, tefillin ho ti taute. Bracha isei masa, aban le mitzvah chu kibol chu. Chuti ahi a le, khut sop jong hi, asher kideshnu b'mitzvotav v'tzivanu, na mitzvah a kona neisuh theng jeh uvin tia Pathen koma kisei chu. Asher kidesh, khut sop mitzvah ho, khut sop jong hi mitzvah ahi chu. Achuti a le, khut sop jong mitzvah ahi a le, mitzvah masanga bracha sei ding chu lom tah hilou ham ti hi chu. Ahinla, khut chu anet ji jeh a, alhangpi a khut chu anet pha, anet jeh a chu, khut nen puma bracha sei ji chu phal hilou chu. Hijeh chun ipi kibol ji ham tia le, khut kisop lha masa ji a, kitheh got ngai ji lou na. Theh got masanga bracha sei ding, aban le khut theh ngai ti chu. Ajeh chu khut theh jong hi khut sop toh chun khat a kila, mitzvah chu kibang a, kibang nalai a kila hin tin a. Hiche chu mun chom chom a kona hung kila khom ho jouse chu, abon a thakhat a kan sei khom in tin ihet thei ding pen tah uva. Mi khat chun tui lah a khut chu adeh lut tho mai mai tah chu. Atheh got lou. Theh got lou tia bu aneh thei, bu aneh ding phal chu. Chuma banga chu, alang alanga, revit khat khat a ta chu alang alanga asop tho ahi a le, chong chu theh got, chong chu a jong chu theh got lou tia bu aneh ding phal in tin. Hiche lai kah chu het thei, het mo na diu khat um in tin ipi ham tia le. Khat chun tekah banga, injo langa chu sei tauva chu khut sop masanga, khut, slikha, khut ta chu mo sop sop ma kona, imacha neh thei ahipoi tiu chu. Ale tua chu hoiya kona ibol a ta chu khut deh mai mai tiu. Achom chom hi chu. Amasapa a sei u chu jingkah tho tho a khut sop lou tia, ahilou le twi a chu mo di lut seh seh tia chu bu imacha neh ding phal lou chu. Ajeh chu achunga, akhut chunga lhagao phalou um nalai hi chu. Ahinla alang tua one two, one two, one two tia ahin khi ahin sop teng tah le bu neh thei hung pan hin tin. Tua lai a asei pa hi ipi ham tia le bu neh masang momo a khut sop pa hi, ta chu twi a chu amo di lut tho in akhohna um pon. David, alang lang a David khat khat cheh a ta chu asop to le akhohna um pon ti chu. Abana Ahl Shulchan commentary ve leu hen. Hoitah a khut sop teitei, adih chan a adan dol dih tah a khut sop hi apoi a poimo ahi ti chu. Ben Ish Chai a kona hin tin, ijeh inem tia le, mi khat chun khut asop ma, adan dihlou tah a asop ma ahi a le, asop lou pa sanga phalou jo ahi ti chu. Ajeh chu, hiche a, ta chu, hita chu khut amo sop sop ma bu aga neh ahi a le, abu neh chu, athil akhut sop dan chu, amasapen tah halakha dungjuia adihlou tah chu. Anina chu, hiche akhut sopna chunga bracha asei pa chu, bracha levatala ta chu, ti chu, panna bei a bracha asei ta chu. Athumna a chu, Pathen in ti asei ta chu. Nakhut chu nasop ngal ngal ahi a le, adih in sei tangem ibola, adih in sop tangem ibola ta chu, ipi sei ding ham ta adih a nasop ma koma chu ti ahi, chung uva, thuchanna hung um thei chu. Hia chu, mi jouse chunga, adan dungjui chan a, halakha dol chan a, khut sop ding ti pa, apoi a hung poimo hin tin. Chujong chu, hoitah a kihet diu, hung poimo hin tin. Aban cha leu hen. Khut sop ding kiti hi pasal a dinga bou ahipoi, numei a ding jong ahin. Chapang ho jong khut sop neocha cha hi lai jeng jong leu, hoitah a khut sop ji dan hi angai uvin ahi. Chuti hen lang hile, ahin bol ding teng tah leu jong, hoitah a abol theina diuva, mitzvah bol ding dan ahetna diuva hin tin, aban jong le, thengthouna enjoy jong sei u ahi a, thengthouna ding jong hung hitan tin. Aban cha te kit leu hen. Kezait khat sanga, kezait khat beh hijongle neh ding tia le mi khat chun, ti chu olive thei sanga len jo la, olive thei te neh ding tia le mi khat chun hoitah a khut asop ngai hin tin. Ahinla bracha sei lou ding. Ahinla kabeicha khat sanga len jo, kabeicha ti chu atui khat sanga len jo neh ding ahile vang bracha sei ding hin tin. Aban cha leu hen. Mi khat chun bracha jouse, asei jouse hi abon cheh a ol le kang a nomtah a kipah tah a asei ngai ahi ti hi chu. Rabbi Chaim Vital in Sa'ar Ruach HaKodesh a asei dungjuia chu ipi asei em tia le, mi khat chunga Lhagao Theng alou a le Hashem umpina hiche pa hi chang ing kate tia hi adei a ahi a le hoitah a aneh le achah chung thudol a hi bracha hoitah a kipah tah a asei ngai ahi ti hi chu. Kipana chung thudol, besamim na ding kon tah tah lou a le, ipi chung thudol jongle ama dinga phatchomna, kipana anei ding thil ipi hijongle, chung thudol a bracha sei dinga le, kipah tah a, lunglhaisel a, thanom tah a sei ngai ahi, ijeh inem tia le, hiche chu bracha sei a kona chu aklipa, imi jouse leiset chunga hi, imi jouse hi ahoh hi chu, ahoh um soh kei hi chu. Ipi lampang a ahoh ham, tekah banga hi apple kaneh ta chu. Apple kaneh dinga ahi a le, a apple chu atahsa chu ahoh chu. Athupi jo, apoimo jo pa hi alhagao, hiche apple a kona vah, Pathen vah um pa chu, iti kakaidoh ding ham ti pa chu apoimo jo chu. Achu mi khat chun bracha hoitah a asei lou a le, hiche a apple chu atahsa maimai chu amoh neh neh chu. Alhagao pa chu asunga Hashem vah pa chu akikaidoh lou chu. Ahinla Arizal in eihil dol uva, Rabbi Chaim Vital in asei dan a chu, ipi asei em tia le, mi khat chun hoitah a bracha asei ahi a le, avah chu hoitah a akaidoh chu. Hia chu Jehovah ho chu hoitah a akaidoh teng tah le, thengtho tah a nehlutna, aklipa ahoh ho chu, atahsa maimai ho chu, aneh tha lou chu. Henge, athudol a chun aneh thei tah, atahsa neh thana chu, ahinla, lhagao dol a tahsa pa chu, aneh tah lou hita chu. Alhagao a athengthona pa bou chu neh ding hitan tin, hiti chun asunga thengthona jeng alut teng tah le, nang jong Hashem umpina pa chu nachan loi thei ding ahi ti chu. Chung thudol a hi Arizal in hoitah in aphohsah le ti chu. Chuna ban kit leu hen. Mi khat chun bread neh masang le ipi abol ding ham tia le, akhut hoitah a asop theng ding. Ijeh inem tia le, khut sop theng lou, khut slicha, khut atheh theng set masat ngai ti chu. Khut asop jouva Hamotzi lechem min haaretz asei masanga, Al Netilat Yadayim asei masanga, khut asop tah chu, khut asop jouva Al Netilat Yadayim asei. Asei jou teng tah le, khut hoitah a asop theng set angai nahi. Ijeh inem tia le, khut asop lut theng lou ahi a le, akhut, slicha, khut chu atheh theng masat lou ahi a le, khut theh go lou te a kine bread chu, bread boh ahi e tia khe chu. Aboh hi chun. Nia chu abana chong chu chih thei ngai tin. Tun, aban ve leu hen. Mi khat chu ajinu chu nida phat lai tah hi dam mo ta chu. Na, ama kin bolpeh ding adu ada um talou pi chun. Ahi, ama hin ajinu chu akhut aman asoppeh ngai ta chu, adang ama vesui ding um talou phat ahi, aman akhut asuh ho chu asoppeh ngai hung hita chu. Hia chu akhut asoppeh ding teng tah le, ipi abol ngai ham tia le, hiche hi ajipan akhut chu asoppeh ding phal ahi e ti hi chu. Iga gel uva Nidus lah pu ajipan iti tham thei ding adu ta ti mai thei chu ahinla. Hiche chu dol a vang, hiche mitzvah ding dol a vang chu, upai mong mong umlou a le ajipan akithopi ding chu phal ahi e ti chu hung in tin. Kaf HaChaim a kona imudoh ahi tin, ahipil hichan chu hisah phot utin, khut sop halakha, chule jingkah tho halakha ho chu chan chu hung in tin. Seidoh jouse chu Hashem in imelchih jing uva, avel avel a ingai uva, ihet lhoh bou uva, inei den thei uva, Hashem kin bolna imanchah thei diuvin vang eibohpeh cheh tauhen le. Toda rabah.